C'est par cet escalier, et peut-être à dos d'âne, que vous êtes arrivé à Phira, capitale de Santorin. Autrefois, l'île s'appelait Thera. Ce sont les Vénitiens qui changèrent son nom. Ils la baptisèrent Santa Irini, ce qui devint Santorin. Les Théréens de l'âge de bronze savaient-ils que leur île était un dangereux volcan? Vers 1600 avant Jésus-Christ, il entre en éruption, s'effondre et la mer engloutit la caldeira. Un gigantesque raz-de-marée se propage jusqu'en Crète, détruisant en partie la civilisation minoenne. Il y a de fortes chances pour que le mythe de l'Atlantide soit né de cet événement. À Akrotiri, sous la lave, on a retrouvé des maisons et des fresques. Les villes actuelles occupent les bords de la caldeira, haute falaise en forme de demi-lune. Le tourisme ne fait que se développer et les habitants ont vite réalisé l'intérêt de raviver tous les ans les couleurs d'une île où, pour citer un écrivain local, tout pourrait devenir un tableau et en même temps, tout l'est déjà. En conséquence, moins de jeunes îliens partent vers le continent. Moins de jeunes garçons s'engagent dans la marine. Bijouterie, petits restaurants, boutiques de bibelots et de t-shirts pullulent dans les rues de Thera. Certains habitants ont même remis en culture un cépage local, tressé en couronne pour résister au vent et qui donne un nectar à l'honneur sur les tables de la capitale ilienne. Souvent, c'est un monastère qui loue ses vignes et offre, en guise de bénédiction, l'ombre de son église. Coupoles, clochers ajourés, où que porte le regard, il trouve l'une de ces constructions. Elles vont jusqu'à se dresser au cœur des villes, Thera et Oya, au bord même de la mer, et partout sur les flancs du volcan. Est-ce à dire que le monstre s'est assagi pour ne jamais troubler la quiétude des religieux
et des autres Iliens. Mais depuis l'Antiquité, le volcan, hélas, s'est réveillé plusieurs fois. Et la terre a tremblé terriblement, comme en 1956. Alors, peut-être que coupoles et clochers sont plutôt là pour implorer le ciel de calmer à jamais une île que la légende avait appelée Calistée, la très belle.